Bunda itu kalau makan nasinya sedikit ya, itu ada panggang P dan sambal bawang dan ada terong ungu yang dipanggang. Jadi kalau makan itu ya nggak suka yang macam-macam ikannya ya. Meskipun di rumah ada ayam kampung, ada bali tahu, tapi kalau sudah milih panggang P ya panggang P saja. Mari makan ya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi pagi-pagi sebelum sarapan makan biskuit regal dan coklat, tapi di sampingnya itu ada jamu. Itu kunyit campur jahe yang diparut, terus ditambah jintan hitam dan bunga lawang. Mari makan ya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tidur yang ngorok itu kan sebenarnya diawali dari daerah-daerah pita suara, otot-otot pita suara, atau otot-otot klep makanan dengan napas itu bermasalah lah istilahnya. Jadi kalau menurut dokter, orang gemuk itu biasanya tidurnya rata-rata mendengkur. Tapi nggak semuanya ya. Jadi orang tidur mendengkur itu nggak selalu gemuk, yang kurus juga ada ya. Karena alasan dokter, orang gemuk itu rata-rata tidurnya mendengkur karena di daerah-daerah tersebut banyak penyempitan. Tapi kalau dari sisi akhlak beda ya. Jadi kalau tidurnya ngorok itu berhubungan dengan cara bicara yang over. Jadi cara bicaranya itu ngotot, doyan bicara, nah biasanya tidurnya ngorok. Atau ada ego ya, itu menyatu di titik-titik tersebut. Insya Allah yang seperti ini biasanya ngorok. Jadi kalau sudah tahu ilmunya, mulai sekarang jangan banyak bicara. Bagi orang-orang yang selama ini tidurnya ngorok dan agak sulit, jadi agak sulit berhenti ya, hampir tiap hari seperti itu ya insya Allah memang dari cara bicara. Jadi banyak bicara, terus bicaranya itu ngotot, itu bisa. Ada ego, bicaranya itu nggak manfaat, itu insya Allah tidurnya ngorok. Misalnya ada pertanyaan, loh Bunda, ada temanku itu nggak banyak bicara, pendiam tapi kok ngorok. Nah tunggu dulu ya. Orang yang nggak banyak bicara, pendiam, tapi sekali bicara itu ngotot. Sekali bicara itu ngotot, nadanya tinggi dan ada ego, itu insya Allah ya masuk di titik-titik itu ya, insya Allah tidurnya ngorok. Jadi ngorok semut dengan ngorok yang menakutkan itu beda ya. Ada perbedaan sifat. Jadi ngorok semut itu biasanya kondisinya capek, ya itu bisa ya. Jadi tubuhnya itu butuh refresh lah istilahnya. Jadi kalau di tubuhnya itu memang nggak beres, karena capek ya sama Allah Ta'ala, jin yang ada di tubuh orang itu dikeluarkan oleh Allah Ta'ala, sehingga di titik itu ya nggak sadar ya orangnya tuh jadi ngorok, ya ngoroknya lembut seperti itu ya. Insya Allah seperti itu. Jadi kalau ngorok yang lembut itu dalam keadaan kondisi yang capek, hanya kondisi capek aja ya. Jadi kalau nggak capek ya enggak ya, beda ya. Jadi ngorok lembut setiap hari dengan ngorok lembut tidak setiap hari dalam keadaan capek saja itu beda. Insya Allah kalau kita ini mau belajar mulai sekarang, bagi siapapun ya yang mendengarkan video ini, kalau memang pernah ngorok ya secepatnya mohon ampun pada Allah di titik kesalahannya, agar dosa ini tidak terbawa sampai mati.
Jadi ngorok itu menandakan akhlak yang nggak baik. Tapi lihat ngoroknya ya. Kalau ngorok lembut setiap hari dengan ngorok lembut tidak setiap hari dalam keadaan capek saja itu beda. Insya Allah kalau kita ini mau belajar, ngomong yang manfaat, yang nggak manfaat nggak usah dibicarakan. Jadi yang selama ini kalau banyak bicara, diganti bicaranya seperlunya saja. Kalau selama ini ada penekanan, ya penekanan itu maksudnya kan memaksa seseorang harus ngikut. Nah itu namanya kan penekanan. Janganlah ya mulai sekarang kalau sudah tahu ilmunya harus ingat ayat la ikraha fiddin. Jadi ngorok itu normal dalam kondisi capek. Tidak setiap hari. Tapi kalau ngoroknya itu setiap hari ya dianggap tidak normal karena setiap hari. Biasanya bicaranya apakah agak banyak? Iya, bisa. Apakah bicaranya yang selama ini tidak manfaat? Iya, bisa. Dalam bicara ada penekanan? Iya, tapi tidak terlalu tinggi. Jadi orangnya itu bicaranya ada ego itu bisa. Jadi bicaranya tidak terlalu tinggi nadanya. Ya biasanya orangnya itu ya suka cerita-cerita ya. Jadi suka cerita-cerita itu bicaranya kan nggak ngotot ya. Tapi banyak bicara. Jadi bicaranya itu banyak tapi nggak manfaat. Beda dengan cerita-cerita yang manfaat itu beda. Kalau cerita-cerita yang nggak ada manfaatnya, hanya sekedar cerita, yaitu yang namanya ya banyak bicara ya. Jadi kalau tahu ilmunya seperti ini, bagi siapapun yang selama ini tidur mendengkur, insya Allah setelah memperbaiki akhlak, tidurnya tidak mendengkur lagi ya, insya Allah seperti itu. Jadi insya Allah orang yang mendengkur lembut, tapi tidak setiap hari, insya Allah orang seperti itu baik ya. Nah itu biasanya ya yang tidurnya ngorok lembut, jarang-jarang itu biasanya kondisinya capek. Ya kan bisa dilihat ya kalau biasanya itu kan tidurnya siang ya. Siang waktunya tidur nggak tidur. Terus sore biasanya nggak pernah tidur, tiba-tiba tidur terus tidurnya herrek, herrek ya itu insya Allah dalam keadaan capek. Ya biasanya mendengkur. Nah kenapa orang yang capek itu kok mendengkur? Ya orang yang capek itu kan sama Allah Ta'ala itu di dalam tubuh orang tersebut itu ada jin. Insya Allah seperti itu. Jadi jin yang ada di tubuhnya itu dikeluarkan oleh Allah Ta'ala sehingga di titik itu ya orang itu nggak sadar kalau ngorok ya herrek, herrek, herrek. Nah itu namanya ngorok lembut. Jadi jangan setiap ada orang yang ngorok itu langsung muncul suudonnya ya orang ini kok ngorok, jangan-jangan memang banyak bicara, ngomongnya nggak manfaat. Ya lihat ya, jadi kalau ngoroknya lembut itu jarang-jarang itu beda dengan yang setiap hari. Kalau jarang-jarang ya insya Allah orang itu baik, insya Allah orang itu memang biasanya kondisinya capek, itu seperti itu. Jadi walaupun kita ini memberikan nasihat, tetap kita ini harus memberikan omongan yang baik-baik seperlunya saja. Jadi nggak perlu memaksa orang lain untuk ngikut. Ya harus ingat la ikraha fiddin. Ya biarkanlah ya orang itu paham dengan apa yang kita omongkan dari Allah Ta'ala. Jadi nggak perlu kita memaksain, nggak perlu. Orang itu ngikut atau nggak ngikut terserah. Pokoknya kita ini sudah menyampaikan sesuatu yang baik. Jadi Allah itu menilai. Allah itu menilai setiap detiknya apa yang kita lakukan. Jadi orang itu mau ngikut atau nggak ngikut ya kita nggak usah lah ya. Nggak usah memaksa. Harus ngikut. Apa yang aku sampaikan harusnya. Itu namanya memaksa. Jadi kita ini disuruh amar ma'ruf nahi mungkar, tapi orang itu mengikuti atau enggak itu tidak perlu. Kita ini tidak dituntut
Jadi Allah Ta'ala itu melarang memaksa.